Moeteema on Kohtla-Järve Järve Kooli õpilasesinduse poolt korraldatud moesündmus, kus õpilased saavad ennast väljendada läbi moe ja taaskasutuse, luues ise kollektsiooni ning seda esitledes. Moeteema on eriline selle poolest, et ta on ainulaadne Ida-Virumaal, kus ettevõtlikud noored suudavad ise ennast leida, saada erinevaid kogemusi, ka eksimusi, see on okei, ma ütlen alati noortele, ja see ressursi võimalus, mis tegelikult siin Ida-Virumaa noortes on, noored, kasutage seda, mis teis peidus on. Moeteem on olnud nii edukas sellepärast, et on olnud juhendaja, kes noori on suunanud uutesse kõrgustesse. Inimesed, kes on osalenud, osalevad uuesti ja noored, kes on olnud korraldusmeeskonnas ja on võib-olla juba õppimagi läinud, tulevad tagasi uute kogemuste ja teadmistega ja soovivad Moeteemi veel suuremaks ja paremaks teha. Ja on ainult rõõm olla selline juhendaja noortele, kes avastavad, et nii pidi ka saab mõelda. Või see, et aga kui teeks see kord nii, on meie põhiküsimus meeskonnas.